Wi, sa lakor ki finn signe yer ant Leta Moris ek Langleter, savedir kot Langleter pou exers kontrol lor Diego, bout dan Chagos, ek lerla, koumadir, sa lakor la, li pe vinn montre nou ki pandan 50 an, sa lalit ki nou'nn amene pou reinifie Chagos, sa lalit dekolonizasion pou reinifie Chagos dan Repiblik Moris, sa lalit pou drwa retour bann Chagosien ek reparasion pou soufrans ki zot finn andire kan finn ena derasinnman pou met enn baz militer amerikin lor Diego, ek osi sa baz militer la mem, li donn nou, donn sa lalit la, sa trwa demann inifie la, donn nou rezon zordi ki sa lalit la, li enn lalit ki bizin kontigne zordi. Ek sa lakor ki finn ena la, li kapav permet bann Chagosien retourn dan enn parti Chagos, me li pa vedir drwa retour e lib sirkilasion lor totalite nou teritwar Repiblik Moris. Parski pena enn pei ki apel Lil Moris. E sa lakor la, li konsern Repiblik Moris ek Chagos, li form parti ladan. Alor, li inportan kan nou pe koz lor sa devlopman ki ena la, nou pe get li dan Repiblik Moris ek Chagos form parti ladan. Ek tan ki ena enn baz militer amerikin lor Diego, li responsabilite totalite popilasion Repiblik Moris pou fer ferm sa baz la, parski li enn menas permanan ki kapav afekte dimoun dan Moris, dan larezion Lafrik e dan lemond antie, parski nou kone ki lor baz Diego Garcia ena zarm nikleer. E fek la, kan finn ena, kan Izrael pe bonbard Gaza, pe bonbard Palestinn, pe afam popilasion Palestinn, e kan bann Houthi inn dibout avek lepep palestinien, Lamerik inn servi bann avion lor baz Diego pou al atak bann Houthi. Alor, kan, anfet, nou, Leta Moris, nou pa an ger kont okenn pei, alor, savedir li nou responsabilite pou fer ferm sa baz la, enn, pou ki pena baz militer kot pe atak lezot pei, ek enn deziem pou anpes ki ena enn lager nikleer kot apartir nou teritwar. Alor, lalit kontigne pou ferm baz.